بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай бусалба стаг хила безаш болу кхетам, Дела ловзар тӀехь а, Дела цхьаъ вар тӀехь а, бусалба стаг хила безаш болу кхетам буьйцуш бара-кх вай. ТӀаккха вай тахана хьахор дерг хӀун ду, иза Делан кхел ю, Делан кхелах тешар. Бусалба стага, бусалба стаг вайна ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла-кх, бусалба стага Делах теша везаш ву, и Делах тешар юкъадогӀуш хӀун ду? Хьо Делах тешар ду, хьо цуьнан малайкашах тешар ду, хьо цуьнан элчанашах тешар ду, цо доссийна жайнашах тешар ду, тӀаккха къематдийнах тешар ду. Цул тӀаьхьа хӀун аьлла Делан Элчано? Хьо кхелах тешар ду аьлла. И дика делахь а, вон делахь а, цу кхелах хьо тешар ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза бӀогӀамаш ду уьш, ийманан бӀогӀамаш олу царах, ялх бӀогӀам буй. И оцу ялх бӀогӀамах бӀогӀам бу Делан кхелах тешар, и дика делахь а, вон делахь а. Ткъа Ибн Ӏумарига хеттина, радияллаху Ӏанху, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара, цо шега хеттинчу хенахь, иштта цхьа нах гучубевлла тхо долчу агӀора, и Делан кхелах шаьш ца теша, тӀаккха Делан керахь хӀумма а дац, вай динарг бен хир дац, Далла хууш хӀумма а дац бохуш нах гучубевлла аьлча, цо элира боху дуй биъна, Делаца чӀагӀо еш дуй биъна, шен са керахь долуш долу, Делаца ша чӀагӀо ма йо хьуна, оцу наха Ухьуд лам барамал деши сакъина цара дӀасадекъча а, сийлахь волчу АллахӀ Дала цаьргара иза къобалдийр ма дацара, Делан кхелах тешшалц аьлла-кх цо. ТӀаккха цо эцу меттехь Делан Элчанан къамел далира боху: «أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله», аьлла долу хьадис дарий вайца дийцина долу. Иза далира боху Ибн Ӏумаро. ТӀаккха Ӏубадат ибн Самитигара деана, радияллаху Ӏанху, цо шен кӀантана весет дечу хенахь, ша вала воьжучу хенахь, весет дечу хенахь, цо элира боху: «يا بني», аьлла. И церан заманехь даржа доладелла хилла-кх и лазар. И Ӏубадат ибн Самитигара деана, Ибн Ӏумаригара деана, Хьузайфигара деана, Зайд ибн Сабитигара деана, и къамелаш деана, и кхеланах ца тешаш болу нах цу заманехь гучубовла буьйлабелла хилла, Делан Элчанан заманехь ца хилла уьш. Сахьабийн заманехь гучубевлла бу уьш. Ткъа цо аьлла-кх шен кӀанте: «ХӀай сан кӀант, — аьлла, — хьуна ийманах чам кхетар ма бац хьуна, хьуна хаалца АллахӀ Дала хьуна тӀеӀоттийнарг, тӀеӀоттадалийтинарг, хьол тӀехдаьлла дӀадаха йиш йоцуш хиларий, хьох тӀехдаьлла тӀе ца Ӏотталаш дӀадаханарг хьуна тӀеӀоттадала йиш йоцуш хиларий, иза хьо цунах тешшалца ахьа ийманаха хьуна чам кхетар ма бац хьуна», — элира боху Ӏубадат ибн Самито. И хӀун бохург ду, Делан Элчанан хьадисехь деана иза, окху дуьнен тӀехь мел долуш долу адам вовшах а кхетта, хьуна цхьа зен дан долахь, цара хьуна зен дийр ма дац, хьуна Дала яздинчул сов бен аьлла. И ду кхузахь дуьйцуш дерг. Хьуна тӀе ца Ӏоттаделларг хьуна тӀе Ӏоттаделла йиш йолуш дацара хьуна, хьуна тӀе Ӏоттаделларг хьох тӀехдаьлла дӀадаха йиш йолуш дацара хьуна, аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха цо элира боху кхидӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезнера шена аьлла, Ӏубадато шен кӀанте: «إن أول ما خلق الله القلم», аьлла. АллахӀ Дала уггар хьалха кхоьллина берг къолам бара аьлла. Ша кхоьллина долу хӀуманаш юкъера АллахӀ Дала уггар хьалха кхоьллина верг къолам бара хьуна, элира боху. «فقال له اكتب», цул тӀаьхьа оцу къоламе элира боху АллахӀ Дала: «ДӀаязъе», аьлла. Ткъа цо элира боху: «Я АллахӀ, хӀун дӀаязъе ша?» аьлла. «وماذا أكتب؟ ХӀун язъе ша?» аьлла. «قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة», элира боху цо. ДӀаязъе окху дуьнен тӀехь хир долуш долу хӀуманаш, кхел дӀаязъе, къематде тӀе даллалц хир йолуш йолу кхел дӀаязъе аьлла, элира боху къоламе. Иза хьадис ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана. И хӀун боху, оцо хӀун гойту? Къоламо массо а дӀаяздина хилча, и къематде тӀе даллалц хир долуш долу дӀаяздина хилар гойту кху хьадисо. ТӀаккха цо элира боху Ӏубадато шен кӀанте кхидӀа: «من مات على غير هذا فليس مني», элира хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хӀуманах тешаш воцуш дӀаваьлла волу сага шен умматах вац хьуна, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай кхелаха Дала и мел долу хӀума дӀаяздина хилар, хир долуш долу хӀума дӀаяздина хилар, цунна иза хууш хилар, АллахӀан Ӏилмангахь иза хилар, цул тӀаьхьа АллахӀана иза лиъна хилар, и дожийта лиъна хилар вай теша дезаш ду. И кхоьллинарг, и дожийтинарг АллахӀ вуй, вай тешна хила дезаш ду. Оцу диъ хӀуманаха иза кхелах лаьцна, оцу кхела чу догӀуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха вай теш хила дезаш ду, и АллахӀана лууш бен кху дуьнен тӀехь цхьа а хӀума ца дужий. АллахӀа ша мел долу хӀума дӀаяздина дуй вай тешна хила дезаш ду. АллахӀа мел долу хӀума хууш хилар вай тешна хила дезаш ду. Ткъа вай иштта ца хилахь, вай кхоччуш дац вай ийман. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فمن لم يؤمن بالقدر خيره وشره أحرقه الله». Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏазапе гӀоттор ма ву, Делан кхеллах теш воцуш волу саг аьлла-кх, дика делахь а, и вон делахь а, цунах теш воцуш волу саг АллахӀ Дала Ӏазапе гӀоттор ма ву аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нах цунаха, и Делан Элчанера цу хьокъехь деана дуккха хьадисаш ду. Дуккха хьадисаш ду, и кхеллаха бусулба саг теша везаш хилар. Шена тӀеӀотталуш долу хӀума Делера дуй цунна хаар. И вай ойла йича, цунах хӀун пайда хила бусулба сагана? Масалан, ша мел долу хӀума Делера дуй хууш хилча цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна белла болу харжам хӀун бу? Иза муьлхачу агӀор дан? Иза дикачу агӀор до ахь я вочу агӀор до ахь? Масалан, ризкъ хьуна яздина ду. И ризкъ дикачу агӀор оьцу ахь я вочу агӀор оьцу ахь? Масалан, хьуна харжам белла АллахӀ Дала. Ткъа вай нуьцкъара вайга дойтуш хӀума дац АллахӀ Дала. Вай нуьцкъара вай дойтуш хӀума дац. АллахӀ Дала вайна харжам белла, ши некъ белла вайн. Ялсамане боьдуш некъ бу, жоьжахате боьдуш некъ бу. Харжам хьоьгахь бу. ТӀаккха, амма и хууш хилла АллахӀан Дала, ахь хӀун харжам бийр бу, хууш хилла АллахӀан. И Делан кхел, Делан къайле ю иза. Делан кхел, Делан къайле ю иза. Вайна тӀехь дага, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, Делан Элчане аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, ша мел дерг яздина а хилча, ша мел дерг Делан кхел чохь Дала вахьдиллина а хилча, Делан Ӏилманехь иза хилча, вай къа хӀун дан хьоьгуш ду?» аьлла-кх цо. Логически хаттар ду-кх цо делларг. Вай къа хӀун дан хьоьгуш ду, вай Ӏамалш хӀун дан еш ю аьлла. Ткъа Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар аьлла цо: «ХӀай Ӏумар, вайна АллахӀ Дала амар дина Ӏамал е аьлла. Вайга бахьанаш де аьлла вайга. И كل ييسر لما خلق له аьлла цо. И хӀоранна АллахӀ Дала аьтту бо хьуна ша кхоьллина долчу хӀуманна дуьхьа. Аьтту бо хьуна. Ша кхоьллина долу хӀуманна тӀе аьтту бо хьуна цо аьлла. То есть ялсаманан иза кхоьллина валехьа, Дала цу тӀе воккхур ву хьуна иза, цу Ӏамал тӀе воккхур ву хьуна иза, Дала иза ялсаман кхоьллина вацахьа, кхечу некъа тӀе воккхур ву хьуна бохург ду иза. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина, и Ӏамал е аьлла. Ӏумарига, радияллаху Ӏанху, цо иза аьллачу хенахь. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вайна тӀехь дерг Делан кхел, Делан къайле ю. Вай хьекъал тӀекхачахь, цунна ца кхачахь, Делан къайле ю иза. И цунах вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вайна тӀехь дерг Ӏамал яр ду. Ткъа вай Ӏамал яр ду. Цул тӀаьхьа кхин хӀун пайда хуьлу вайна цунах? Вайна, масалан, цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, хьуна синтем хуьлу. И АллахӀ Дала хьуна тӀеӀоттаделла долу хӀума хьол тӀехдаьлла дӀадаха йиш йоцуш доций хьуна хаа-кх иза. ТӀаккха хьайна тӀеӀоттаделла долу хӀума къобалдо ахь. ТӀаккха иза атта тӀеоьцу ахь. Масалан, саг велла дӀавелихьа, меже яккхихьа, къел тӀееа хьуна, валар тӀедеа хьуна, масалан, йистерчун. ТӀаккха иза оцу метте ахь хӀун до, и Делан кхел хьо теша боккъала а, Делан кхелах хьо тешаш валехьа, ахьа АллахӀан тӀе харцо а ца кхуллу ахь, АллахӀан оьгӀазга ца воьду хьо, АллахӀан ле ца лоь хьо цхьаболу наха ма-лерри. Иза, цо иза, оцу ийманах хуьлуш долу беркат ду иза. Оцу кхелах хуьлуш долу беркат ду иза. И кхелах тешар вайна ма-хаари, кхелах тешар а, и Делах тешарах цхьа дакъа ду иза. Цундела вай кху юкъахь иза хьехош ду иза. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай Дала Къуръан чохь хьахдина иза, и боккъала иман диллина болу наха шайна тӀе цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, цара олу: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Тхо Делера ду, тхо Деле юхадерза дезаш ду олу цара шайна тӀе цхьа хало тӀе ма Ӏоттаделахь. Ицу меттехь вайна пайда хила безаш бу кху неӀарах. Кху неӀарах вайна пайда хила безаш бу, хьуна хӀуъа тӀеӀоттаделлехь а, хьуна мел чӀогӀа хало тӀеӀоттаделлехь, хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду? Иза Делера дуй. ТӀаккха иза хьуна тӀеӀоттаделла даьллий, иза хьох тӀехдаьлла дӀадаха йиш йолуш дацара иза. Цхьа хӀуъа бахьана гӀуьттина хьуна тӀеӀоттадала дезаш дара иза. Саг валар хуьлийла иза, авари яр хуьлийла иза, башхалла яц иза. Ас иштта динехь иштта хир дарий, ас вуьшта динехь вуьшта хир дарий бохуш долу, и вай хьалха а дийцира-кх иза, масалан, и иштта долу хӀуманаш дийцара, иза ийманах, иза Делан кхеллах дика ца тешар ду иза. Цундела вай АллахӀе болх дӀалуш хила дезаш ду вай. АллахӀе болх дӀалуш хила дезаш ду вай. Делан белхаша юкъе ца кхийдича, цунах иман диллина, вай мукъарло йина къера хила дезаш ду-кх вай. والحمد لله رب العالمين.